Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. How is everyone doing? I hope you all are doing great. Today we get two video we want quickly analyze. One of the video na about this little pikin wey turn RIP for Kaduna State, wey all these baba kidnapper just catch. So na him we wan quickly talk about. So my people, and I get another video for the house again. The second video na about one student for university wey be wan turn im roommate to money overnight for hostel. Hey, I wan come warn parents, come talk sense into some children head wey dem go take dey stay away from people, and the authorities, the government have to talk into this matter, because this money ritual of a thing is getting out of hand in Nigeria. Now e don enter school, e don enter hostel. So na him we wan quickly analyze, my country people. Okay o, my people, this guy wey una dey see for here, this little boy, na 6 years old pikin, but he don turn RIP because of say awotu no wegbe, dem don cut the small pikin life short. How e take sup, my people? This pikin wey una dey look for here so, e na one of their neighbor na him gbab am for Kaduna State inside a week ago. When dem dey find this pikin, dem no see am. So the senior brother to this pikin, this boy wey una dey see for here so, come talk come outside say, see wetin dey happen. Say the people wey e gbab e brother, say e know dem, you understand? And these people na dem demand for 50 million naira after dem don gbab this small pikin for here so. So as the parents no see the 50 million naira, so dem come talk say dem need 35 M, you understand? So as dem tell dem say dem need 35 now, the next thing wey come happen, na im dem come tell this, the family, dem no see the 35 million. Why? Because of the money is too much. You understand, my people? So na so the matter take sup. So at the end of the story, dem come negotiate for 5K, that is 5,000, 5 million, sorry, not be 5,000. Dem come negotiate for 5 million, you understand? So the name of this pikin wey dem gbab so, wey turn to RIP, im name na Mohammed Kabi, you understand? So the people wey e do am na for their house, the boy dey house, na im the something for happen. So why I dey give this news is that make we dey careful, make we know where our children dey play dey go, which neighbor your pikin dey with, the kind job wey your neighbor dey do, the kind person wey e be. No just leave your pikin for anyhow person, you understand? So na the matter na im make me come outside, my people. So you understand? So as I dey talk dey go, this guy now wey dem gbab for Kaduna, from Badarawa Tsoho for Kaduna Northern Local Government Area, to have been, that is, after dem don talk about the ransom and everything, wetin come happen? Dem come, after a week, na dem come turn this pikin to RIP. Okay, see where dem put this pikin now for, na if for inside canal for here, na dem gbab this pikin go dump put, my people. So imagine how you go collect money from the parents of this pikin, at the end you come turn the pikin to RIP. So why I dey talk am? Dem say one ex-military man still dey among these people wey e gbab this innocent pikin wey una dey see for here so, you understand? So the innocent, that's I said the innocent, the ex-military man happens to be their neighbor. So the pikin too, that is the person wey just gbab the pikin, na one of their neighbor too, you understand? So e be like say the senior brother of this pikin see dem when dem dey do the action. That is the one wey don first grow for inside this inside. So you see dem when dem dey do this something. So na he come dey talk to the press people, say, "See wetin happen." Una understand, my country people? Okay, how e come take happen? After dem gbab this small pikin, dem come carry am go Zamfara. From Zamfara, dem come carry am go another place. After the small pikin don turn RIP, before dem come return am back to their place. So the brother of this small boy wey dem dey call Mohammed, so the brother name na Abu Durama Kabia Magajike, Magajika. I no know, abeg make una no vex if I no pronounce una name well. So why people come dey say, that is, after una don collect ransom from this people hand, wetin make una still come turn the pikin, una come delete this pikin? E be like say this pikin know one of these suspects. You understand? Ehen. So as I dey talk now, police don already gbab dem. So now I say make I just let una know say see wetin dey sup for inside ogbonge Nigeria, because the way this kidnapping of something take enter Nigeria, e no gree rambo in Nigeria kunre, you understand? So now I say, okay, make I just let una know wetin dey sup for inside our country. Okay o, my country people. Another matter wey come still dey ground. That is, after dem don gbab this boy, dem don full ransom, dem don agree. The family know say dem no get 50 M, dem no get 35 M, say na 5 million na dem fit get. Na dem come say, okay, no problem, make dem bring am. Wetin come still make dem go still turn the pikin to RIP? Na that one me I no too understand for inside this matter wey e dey ground so, my people. You understand? So now I say, okay, make I just leave the video for una, make una, that is, make I let una know wetin dey happen. But this pikin, dem don already give her rest in peace for on Saturday, on the 1st of May, because say una know say Muslim people, dem no dey, as far as say dem don see the body, so say e no dey, life no dey with am again. So dem come put am, dem come let am rest in peace. So abeg, justice for this innocent small pikin, you understand? Because I believe say the neighbor know wetin happen to this pikin, because the neighbor, one of the neighbor wey dem catch for inside the matter, the neighbor na, and another ex-military man still dey inside. Why dem gbab am, I no know, because no be say the family na one kind rich people like that, say dem just too over rich wey go just make dem go gbab this innocent small pikin, you understand? So abeg, make parents put eye on pikin. I know say na God na dey take care of children, because nowadays, even though say you even dey sleep for inside house, who dem wan gbab, dem still fit still gbab am. But the race wey this thing, insecurity, take full Nigeria, my people, na that one I no just understand. May the Lord protect each and every one of us, you understand? Because una collect money from people hand finish, at the end una still turn that pikin to RIP. So I go bring the other part of this video wey the man take, wey dem take arrest the people, you understand? So I promise to follow up this case to the ending. So God bless every one of you. Make we enter the second video of today, my country people. Egbe don gas. So the second video wey we wan talk about for here Saheed na what? About this student. Adeniran, you are a student of where? Nigeria, my country. You are a student of where? Student of where? People. Exeat University, UNAD, EKSU, right? Rituals don reach small small pikin. This is happening live and direct from Ifaki. Person use A student of person mama take chop named by owowo. Saheed. Another one, Saheed what? Papa, dey use im girlfriend. This one come say na im wanted roommate to na im use wan his come friend, use. his roommate. This guy was You can see live what he presented and what he wanted to use, all in the name of money ritual or Yahoo Plus. This is happening live, live. Please help me rebroadcast anywhere around the social, anywhere. Facebook, Twitter, all social media, all social media. Please help me to rebroadcast. Lábẹ́ ọ̀run, I need help yín. Lábẹ́ ọ̀run, I need help yín. Bẹ̀bẹ̀ ń lọ, I need help yín. Ó ti lo bọ̀bọ̀ yẹn. Ẹ jọ̀ọ́, if there is anything we can do, if there is anything we can do. Aṣọ ìkejì ẹ̀ lélẹ́yìí, aṣọ ìyá ìkejì ẹ̀, ó ti lo méje, ó ti lo gbogbo ẹ̀ papọ̀, ó ti lo ICK yẹn. Please help me rebroadcast, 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 help me rebroadcast. You wan give money to all these big big girls. You wan pop champagne for club, you wan buy champagne of 1 million for club, make people take know say you be commissioner pikin. My people, abeg, make una dey careful. Wetin me I for advise now say, if na outside school, make parents go rent one one room for their children, because this one wey e come now no be better one again, because the matter don pass garri now. Water don pass garri, my people. Nigeria don turn to another something. So the advice wey I get for parents, if you know say your pikin dey inside school hostel, abeg, just try go rent another house for am for off campus. Na that one go just good pass. I know say if dem be dey inside, oh my God, my God, who go fit pray for Nigeria make e revive back, make e come back to e normal life again? Because this one now, I no know wetin dey happen again. For inside school again, na this one for shele. So inside school, for korokoro inside school, pikin wey dem send message to school say my pikin go school, another person go just come turn am to RIP. Another person go just come turn am take do ogun owo. I no understand that place at all at all. So my people, a lot of things dey happen. You go see some people, they go just dey craze for main road. You no know wetin happen to am. Na im make one of my friend dey always dey talk am say, sometimes e no dey pity for people. Some people, you go see them, they go turn RIP, they go dey craze. You no go know wetin do them. Some, no be everybody hurt them. Some use their hand take draw wetin dey worry them. Okay, as this thing everybody come know now, when native doctor tell this boy say make anybody no know about this something, the next thing na e go come dey mad. At the end, people go like to come dey pity for am when e no pity for himself. My people, make una look that area well well. Na here I for still do one video when tenant wan turn landlord, say wan use landlord for ogun owo. Na only God na go come cry to, because they say the root of money is evil. The way money take spoil everywhere for inside Africa, come reach obodo oyibo, e too much. E too much, my people, e too much. You understand? E too much. My country people, things dey happen for inside that Nigeria. Abeg, mothers, parents, fathers, make una cry to government. Make dem reduce money for hostel, for school, so that make each each pikin dey sleep one one room. And this one wey me even dey talk so na, e go still get as e be o. I just dey talk my own, because why I talk am? If dem say one one person dey sleep inside room for hostel, person no go fit, because the money big one, and one person no fit still say, oh my God. Just be careful, that's all. Just be careful with who you dey with for inside room, because I no know how that one go take possible. But if you know say you no feel comfortable, your spirit no catch the person wey you wan stay with for inside room, go stay off campus. I know say money dey pay, e dey cost. You understand? Because you no know who be who again now. Imagine one video wey I watch now, they say na women na come dey, girls na come dey use soap now. Girls use soap pass men. Chineke me. They say girls use soap pass men nowadays, my people. This one wey me dey tell una so, they say girls dey use soap, oshe pass boys. Now I say make I come let una know wetin dey sup for inside Africa. But this guy wey e do this thing, ah, may the Lord have mercy on you. Wetin you dey think? Carry all this kind heavy thing, wan use your fellow person take do ogun owo. When your cassava dey there, when your tongue dey there, your eye dey there, you no carry one of those things. Abeg, make everybody come do riot for this something, because the thing don pass be careful now. Before na shit, the other one na pampers, the other one na bread. See wetin this boy be wan do. You carry white cloth, you wan take cover a friend, so that if that one sleep, e go just delete. E go come reach, e go come dey. Ah, you know how many girls they don use for this ogun owo matter, when they don turn to RIP? At the end, some go still backfire. So my people, make una no run carry money, 'cause money na root of all evil. Work hard. I know the country is hard, but work yourself hard. Work hard to get money. All this one no go last. Patapata 3 months, just 3 months. Now this money go last you reach. So na so I see this matter, my people. Now I come say make I let una know. Abeg, may the Lord protect all the children wey dey inside school, wey dey inside hostel for us. Because Benin dey use am make parable say, "Arun okpa omo, one person no dey born pikin." You understand? No be me born this one, no mean say I no go talk put. The act wey this boy do, it's too evil. Know how many they don turn to RIP for inside that school without people no go know. So may the Lord God protect all our pikin wey dey inside school in the mighty name of Jesus. So my country people, I go leave una for this video, and I go see una for another video wey no go too tey. I remain una humble sister, AB World Entertainment. Abeg, make una stay blessed. May the good Lord protect each and every one in the mighty name of Jesus. So make una help me share this video. Make una give this video thumbs up. Make una say no to all this kidnapping and the people wey dey use person for ogun owo. So bye everyone, stay blessed, bye bye, cheers.